Thuthang ṭha in simzirhtu ding Reverend Ni Lian le Thlarau Thianghlim sawmnak ah kan zapi te hmuaknak ah rak kan ven ko. Baibal ca pakhat te kan van rel ta hna lai. Job a ngan 36 an he hleikhatnak ah mu nan ka zulh ta lai. A bia a bia an ngaih i A bia an ngaih i a rian a ṭuanmi hna cu a rian a ṭuanmi hna an cu ni hna cu an ni hna cu an ni hna cu thluachuahnak in thluachuahnak an in hman i an hman i an kum hna cu an kum hna cu nuamhnak in an hman. Nuamhnak in an hman. Cucu tuzaan i Pathian bia a ngaitu hna thazaang pek kan duhmi hna a si. Pathian bia a ngai i Pathian rian a ṭuanmi hna cu a ti. An ni hna kha thluachuahnak in an hman i an kum hna cu lawmhnak lawmhnak in an hman ti a si. Hi a chim duhmi cu Pathian bia ngaih kha kan kum, kan ni, kan ni le thla mu kan kum tiang kha nuamhnak thluachuahnak hi hman khawhnak ding caah kan bawmtu si timi kha thazaang pe tak kan duhmi hna a si. Tuzaan Tuzaan caan i Pathian bia ngaih ṭhan awk i a ra khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei, upatnak zong tampi kan pek hna. Nan ba ngai ko lai nain te Pathian bia nan duh, Pathian bia ngaih nan duhmi nan mithmai kan hmuh hna tikah hin upatnak zong tampi kan pek hna. Hi tuzaan hi thlarau nun sersiamnak kong kha kan vun peh rih lai i Pathian nih kan thlarau nun kha zeitindah a kan sersiam timi kha nizaan kan chim. I Pathian hmai ah kan thlarau kha a rak nung hmasa, a rak thi, Pathian nih zeitindah a nunter ṭhan, Pathian nih zeitindah a sersiam timi kha nizaan ah kan van chim i ti. I kanmah kan thlarau nun kha kan sersiam, kan sersiam khawhnak ding caah Pathian nih a kan pekmi cu Thiang Thlarau laksawng a si. I cu Thiang Thlarau laksawng kha kan hman, Thiang Thlarau laksawng kha kan hman i kan sersiam kan nunnak kha Thiang Thlarau nun kha a ṭhawng chin lengmang lai, a cak chin lengmang lai tinak kha a si. Cun Pathian a pahnih ah kan pek cu Thiang Thlarau theitlai a si. Thiang Thlarau theitlai kha minung sinah tlai khawh si lo, Thiang Thlarau thawng lawnglawng tlai khawh a si timi zong kha nizaan ah kan van chim i tuzaan cu kha Thiang Thlarau Pathian nih Thiang Thlarau a kan pekmi zeicah dah a kan pek timi kong kha kan van pe lai mu. Kai ka hi thlarau ral dohnak kan in ral tampi kan nei i thlarau ral dohnak hi zawn te ah hin equipping timi te hi kan hmuh i ti. Equipping timi cu phya te khin lennet ta sin pe chin ti kha si. I Pathian nih ral kan doh khawhnak ding caah kan herhmi ral kha ralthuam kha a kan pek lawng si lo ti. Ral tuk kan thiam khawh nakhnga kan hman thiam khawh nakhnga ding caah kha Pathian a kan bawmh. I Pathian nih hi hman thiamnak ding caah hin vawlei lei kan chim training ti bantuk nak ah a kan pek tinak kha si. I cucaah cun Pathian nih hin teinak nun mu teinak nun kan hmuh khawh kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin zeitluk tiang dah a rak kan bawmh, zeitluk dah timhlamhnak a rak kan deihpiak timi kha kan hmuhmi a si. Kha pakhatnak hi rel hna usih. Jesuh vawlei a rat hnawhchan cu Satan pennak hrawh ding le Pathian pennak dirh ding a si. Baibal cang hi tial manh lo zong hi hi computer cun kan print te lai te hmailei ah nanmah ca i rel ṭhan khawh si te ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung i a ratnak a chan cu Satan pennak kha hrawh ding, rawk ding le Pathian pennak dirh ding a si ti kha a si. Tawinak te hringtiah kha a hau ti lai lo. Kan Baibal ca chungah hi pennak phun thum hi kan hmuh khawh i pakhatnak cu rel hna usih. Pathian pennak, pahnihnak Satan pennak, pathumnak ah vawlei pennak a si. Hi pennak pathum chungah hin kan i cu kan um. E cucaah cu Pathian pennak kan Baibal ca chungah hin Pathian pennak kha kawl hmasa u, Pathian a pennak le a duhnak kha kawl hmasa u ti kha a si lengmang i ti. Jesuh Khrih zong nih a chimmi cu vawlei cung ka rat hnawhchan cu Pathian pennak kha ka Pa pennak kha vawlei cungah dirh ding ser ding ah a si. E cucaah cu nihin ah Khrihfa kan nunnak ah hin Pathian pennak thawngṭha timi le khamhnak thawngṭha timi mu the gospel of salvation timi le gospel of the kingdom kan ti lai. Pathian pennak thawngṭha timi le khamhnak thawngṭha timi hi kan kalpimi cu si. Asinain Khrihfa tampi kan ruahnak ah hin kan chim deuhmi le kan hman deuhmi le kan duh deuhmi hi khamhnak thawngṭha ti lawng kan uar deuh cu mu. Asinain khamhnak thawngṭha timi hi tahchunhnak Mirang Bible hna van zoh law The Gospel of Salvation timi hi a biafang kha nan hmuh len lai. Nan hmuh taktak lai lo. Lai holh ah cun va um zong um kho men ko mu. Asinain Pathian pennak thawngṭha timi hi tampi Bible nih a kalpimi kha a si. Cucaah cun nihin ah Jesuh Khrih zong nih vawleicung ka rat hnawhchan cu kha Pathian pennak ka Pa i pennak kha chim dingah, dirh dingah, ser dingah ti kha a si. Cucaah cun Pathian pennak chungah hin dakaw khamhnak kha ai khum cang cu um cang cu. Cucaah cun Pathian pennak thawngṭha kan chim i Pathian pennak a cohlan cangmi cu kha Pathian khamhnak kha an hmuh ko. Cucaah cun khamhnak khamhnak thawngṭha le pennak thawngṭha kan timi hi ai dang ngai ah kan ruah cu cheu cu. Cucaah cun kannih cu pennak thawngṭha kan chim rih lo. Khamhnak thawngṭha lawng kan chim. Khamhnak thawngṭha lawng kan herh, pennak thawngṭha kan herh lo ti bantuk hna kha um kho cu. Hi cu bantuk te kha a ṭhen lengmang mi zong kan um kho. Cun kha a biapi deuh le a biapi lo deuh ti a ruahmi zong kan um kho. Asinain kan Baibal nih a kan kalpi a kan cawnpiakmi thawngṭha cu Pathian pennak thawngṭha kha si ko. Cu Pathian pennak thawngṭha tu kha vawlei cungah chim. Cu Pathian pennak nih kan nunnak kha uk ding kha Pathian nih kan duhmi a si. A pennak chungah um ding i khumh ding kha Pathian a kan duhmi a si. Hi cucu pakhatnak ah ka van langhter duhmi a si. Cun Satan pennak ti cu kan zapi te kan theih dihmi si ko i vawlei cu Satan pennak chung a si. Satan nih a penmi, Satan nih a ukmi mu. Pathian nih vawlei cu a ser i aho kut cungah a pek ti si ahcun Adam kut cungah a pek cu mu. Nangmah nih zohkhenh, nangmah nih ṭhanter law, nangmah nih ṭha tein dawhter law sersiam law ti kha Pathian nih a sermi vawlei kha Adam le Evi sinah stewardship mu zohkhenh dingah Pathian nih a apmi a si. Asinain cu Adam le Evi kut chung i ummi vawlei zohkhenhnak nawlngeihnak kha Satan nih a chuh kan ti lai cu Satan nih a lak. Satan nih khan ana a ting cu mu. Kawl kan sim cu ana a ting cang. Cu tikah atu hi vawlei cung hi Satan pennak tangah Satan uknak tangah kan um timi kha kan hmuh. E cucaah cu Satan pennak kha Pathian nih a fapa Jesuh Khrih in lak ṭhan ding i mu atu hi ai tim lengmang a si. Cucaah cu tu a lak cuahmah a lak cuahmah. E cucaah cu kan nih kha Satan pennak cu Pathian pennak chung i kan kir ṭhan khawh kan luh ṭhan khawh nak ding caah hin Pathian nih a fapa in vawlei cungah khan rian a ṭuan lengmang. A pennak thawngṭha kha a kan chimh i a pennak thawngṭha kha kan nunnak ah a kan thlahpiak i Satan pennak kha biter chin lengmang, hrawh chin lengmang, biter lawng kha hmasa lo, a hrawn hraw dih bak in khi a dihlak a hrawh i amah pennak in thlen, amah pennak dirh kha ai timi a si. Cun a pathumnak ah cu vawlei pennak, vawlei pennak kan ti tikah vawlei chaw le va, vawlei thil le ri mu duhnak tang i kan um siah cu cu vawlei pennak cu kan um tinak kha si ve ko. Tahchunhnak ah Johan kua khatnak a ngan pahnih a hme hlei nga khan an rel siah cun vawlei le a chung i kha rak ka zul tuah vawlei le vawlei le a chung i a ummi a chung i ummi thil hi thil hi tlaihchan tuk hlah u. Tlaihchan tuk hlah u. Vawlei le a chung i ummi thil kha tlaihchan tuk hlah u ti. Vawlei chung i ummi thil kha nan tlaihchan siah cun Pathian dawtnak kha nan chungah um lo tinak a si. Cucaah cun vawlei nih vawlei pumsa nih a duhmi, vawlei mit nih zoh a duhmi te hna, vawlei atu a lar cuahmahmi, a kal cuahmahmi, a ṭhawng cuahmahmi hna hi dusa dusa te an lo cuahmah. Asinain Pathian pennak tu cu a lo kho lo zungzal caah a si. Cucaah cu vawlei thil nih kan nunnak kha a kan uk tu i vawlei thil nih kan nunnak kha control ah tuah tuk seh cun cucu vawlei pennak kan ti a si. Tahchunhnak ah materialism ti bantuk mu vawlei thil lawnglawng kha vawlei nuamhnak lawnglawng kha vawlei thil duhnak vawlei thil tlaihchannak lawnglawng kha an nunnak ah a sang bik i a chiahmi hna kha cucu vawlei pennak chungah ummi an si ko. I cucaah cun Satan nih hin minung uknak ding caah zeidah hman ti sa vawlei le a chung thil kha tampi a hman ve. I cucaah cun pahnihnak Satan pennak le vawlei pennak hi hmun khat in an kalṭi lengmang. Cucaah hi thil pahnih hmun khat in an kalṭi tikah hin minung kha Pathian pennak ṭhawnnak nakin hi Satan pennak le vawlei pennak nih minung kha tam deuh kha an kan tlaih, an kan tei. Kha ṭhawnnak nih khan kan nunnak a kan uk lengmang. E cucaah cun Hi pawl nih cun anmah pennak, anmah ṭhawnnak nih minung kha he te an kan hrawh khawh. Asinain Pathian pennak tu kha cu kanmah lei duhthimnak kha a rak i tel ve caah khan nangmah nih nai thim ve lo i nangmah na zum ve lo si ahcun Pathian pennak chungah luh ding i nai thim ve lo bia na chah ve lo si ahcun kha Pathian pennak an tlaih khawh ding kha thi har ngai si. Cucaah cun Pathian pennak le Satan pennak hi an kal ṭi ko nain an ṭhawng tuk veve ko nain salo maw i kanmah minung lei tu i kan i thimnak kha a rak biapi deuh caah khan ni ni Pathian pennak tu kha i thim loin Satan pennak le vawlei pennak tu kha minung tam deuh nih kan i thim tawn. Cucu Pathian pennak a ṭhawn lo caah si loin minung thimnak, minung duhthimnak kha kan thiam lo caah, kan ṭhawn lo caah, kan der caah khan a si deuh. Cuticun nan thleidan kho hnga maw? Cucu tawinak tein tuzan ah ka van chim ṭhan duhmi si. Kha van rel ta hna usih. Satan nih Adam le Evi, Jesuh le minung vialte tukforhnak ah a hmanmi hriamnam hi aa khat peng. Hi te hi ka rel tikah cun Satan hi a min thang kha si ko seh ti hmanh hi ka duh cang. Satan hi lawmh ngaingai ding si. Zeicahtiah vawlei hramthok in Adam le Evi cungah siseh, Jesuh cungah siseh, minung vialte sin i a hmanmi method ka ti a hmanmi ni sani mu Mahabyuha hi aa khat peng. Thil dang kha an hmang lo Satan nih. Cucaah cu Satan nih minung tuforhnak ding caah minung teinak ding caah zeidah a hman timi hi kan theih cia ca caah Bawipa na theih cia khawhnak mu Bawipa na theih khawhnak kha a kan pek caah Bawipa zong kan i lawm awk a si. Bawipa sin kan i lawmh awk si, cu Satan zong kan lawmh awk a si ti ka ruah. Zeicahtiah nilan dangdang hna kan hmang selaw cu kan nih hi deng kan tlu lengmang ko lai. Cucaah Satan nih zeidah a hmaan timi kha kan theih cia khawh caah hin ti lawmhnak ngai a si, i ralring khawh a si tinak ka mu. Kha pakhatnak cu zeidah hmaan ti sa cun kai mu pumsa duhnak. Satan nih minung tuforhnak Adam le Evi sinah si, Jesuh sinah si, minung vialte sinah a hmanmi cu pumsa duhnak a si ko. Kan pumsa duhnak. Cucaah cun pumsa duhnak ah hin ei le din hna hi biapi taktak in Satan a hman lengmang a si. Tahchun ah Adam sinah khan zeitin ah tuforh kha, Evi sinah zeitin ah tuforh kha mu. Pathian nih hi dum chungah ei hlah u timi hna a um maw? Ti bak kan ko. Ei le din bak in tuforh cu mu si lo maw? Jesuh zong tuforhnak pakhatnak a pekmi kha Jesuh a rawl ṭam tuk lio, a pual ṭam tuk lo dakaw. Nang Pathian fapa na si si ahcun hi lung hi zeidah cangter te? Changreu a cangter ei ngat tiah a ti cu mu. Cucaah Satan nih hin mi a kan tuhforh tikah hin hi kanmah duh lomi thil kha si lo, kan pumsa duhnak, minung nih ei kan duhmi, minung nih din kan duhmi, kan taksa nih a duhmi thil kha Satan nih a hman tawn. E cucaah cun na ei duhmi a si ko na, na din duhmi si ko nain punghman i ei le dingmi si lo ti. A hlei a hluat in ei dingmi maw asilole ri ca ding ca maw kha bantuk hakkauhnak ei duhmi hna na van nei si ahcun cucu aw Satan tufornak a si kho cang. Satan tufornak hung luh deng cang ti kha kan theih cia ko cang. E cucaah cun Satan a ratnak ding kha lam pakhat cu kan theih cang cu mu. Satan hi ei le ding nih a ra te lai, Satan hi pumsa duhnak a ra te lai ti kan theih cia khawh si ahcun ka kawi khawh si, ra i kham khawh si, ra doh khawh si tinak cu mu. Khawika sin a ra lai ti kan theih lo si ahcun kham ding ah a har ngai cu mu. Don ding ah a har ngai cu. Asinain Satan a ratnak lam pakhat cu kan pumsa duhnak si caah khan aw pumsa duhnak kha Satan rian a tuan khawh lonak ding caah kharkhum khawhnak mu dawn khawhnak kham khawhnak ding caah tiah kan thei ding si mu. Kha pahnihnak cu mit zohnak ti kha si. E cuta kan mit hi kan i ral ngai ve a hau. Satan nih kan mit hi a ra hmang ve cu mu. A herh lo tiang tiang a zoh lo ding si lo mu. TV hna video hna a zantila a phunphun in zoh lo ding tiang hna kan zoh tuk sia cu cu Satan nih a ra hmang ko cu. Cucaah cun Kawl pawl Kawl pawl nih Kawl holh ummi kha upa pawl cu zan ah hin ala zan zanlei sa zanlei sang ah lam an len tawn i zeidah nan tuah tikah misi a sa tuah cui rian ti cu si lo maw misi a sa cui rian ti cu nan cui bal ve ma nan cui bal ve cucaah cu ta cun kan um har tuk lo caan hna hi video hna kan zohmi hna kha kan mi ca ma si zei ca dah si Ha? Video kan zohmi te hna hi mit ca si maw, kan thinlung ca dah si, zei ca dah si? Zeitin nan nan ruah? Kan mit ca si kho men cu mu. Cucaah cun miti kan hmuh i miti kan zoh lawnglawng ah khan kan pumsa lawmhnak nuamhnak rinnak kha a ra lut kho ve cu. E cucaah Satan nih hin mit bak kha minung tufornak ding caah kanmah mi lila kha a hman cu. Si ko lo maw? Adam sin zong ah khan e Adam le Evi sin zong ah khan zeitindah a zohter kha kha thingthei kha Satan nih a zohter cang cu mu. Voi dang zong a zoh lengmang ve ko cu, an zoh ve lengmang ko cu. A Satan nih a vun zohter tikah khan Bawipa nih dum chung a ummi kha na ei hlah u tiah na ti hna maw? A vun ti. Evi nih a vun zoh tikah cun mithi ngai in a zoh ti cu mu. Ei duhnak thinlung bak in a zoh cang. A mit a ṭhi tuk cang, voi dang i zoh sawsawh kha si ti lo. Jesuh Khrih zong kha Satan nih khua a kalpi. Hi tlang cung ah a kaipi, tlang saupi a kaipi, vawlei cungpi kha a zohter ti si ko cu mu. Kha zoh law, hi vawlei cung a ummi thi vialte keimah ngeihmi si, keimah ta a si. Cucaah cu ka hmai hi kun law, ka biak law, cuticun hi vawlei hi kan pek lai tiah Satan nih a ti bak cu. Cucaah cu Jesuh zong siseh, Evi le Adam zong siseh, mi vialte kan mit zohnak in kan hmuhmi thil kha Miṭhitnak kha Satan nih a kan pek i ṭhawnnak kha kan pek i kan mit in kan pum ah sualnak luhter ding kha Satan nih aa tim peng. Ei cucaah cun zumtu hna kan nunnak kan mit hi phundang kan chim si ahcun kan thinlung cu kan pum chungah sualnak a luhnak innka bantuk thlalang bantuk a si. Cucaah kan mit hi kan ven a hau. Kan i ralrin ngaingai a hau. Tahchunhnak phungki pawl nih zatong an ti an hmailei lawng an zoh bantuk pawl hna kan si ve hau la ci. Kan mi hi kan ven khawh lo si ahcun mianhman tal cu kan benh peng hau la. Pakhat pa nih leka mianhman khi aa benh cem ah a nak ngaimi hi a mi hmun kho rua lo mi mi a si rua kan ti a thi te nu ah zohnak ram hmang ngai cu cu tuk na ka um kho cu mu mianhman a dumpia a benh ni kha a thli tein mi a ra zoh ngam cu mianhman ai phoih.